Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Мар сярысь туннэ возьматом вакчияк. Школаын дышетскисьёс Удмуртиен тодматӥсь электрон карта кылдытӥзы. Отчы пыртэмын пиналъёслэн «Мынам покчи шаере» элькун вожвылъяськонэ ыстэм сочинениоссы. Калыкысь басьтэм узырлык. Со ним улсын Алнаш ёросын Азамаш школаын улосвыл куспо конференция ортчиз. Валтӥсез — тодмо суредасен Семён Виноградовен пумиськон. Куасъёс вылын дуннеез котыръяло. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра школаысь дышетскисьёс Италие вуылӥзы. Отын дышетскисьёс пӧлын дунневыл чемпионатэ пыриськизы. Адямиосты ИГИЛ огазеяськонэ кысконлы пумитъяськон ужпумъёсты эскеризы туннэ Кун Кенешын. Россилэн кышкыттэмлыкъя кун службаез ивортэмезъя, та дырлы кунысьтымы 2,5 сюрс пала адямиос террористъёслэн вотэсъёсазы сюризы ини. Пӧлазы вань Удмуртиысь но адямиос. Быдэ вуымтэос, 23 аресозь егит пиос но нылъёс, Россиын ужаны лэзьымтэ огазеяськонлэн валтӥсь тунсыкъяськонэз. Вербовщикъёс утчало улонын асьсэды шедьтыны быгатӥсьтэм, матысь адямиосынызы кусыпъёсты сӧриськем, азязы ужпум пуктӥсьтэм егитъёсты. Интернет пыр эшъяськыса, тодматскыса, егит муртлы чебер но узыр улон ӵекто, кунгож сьӧры дышетскыны ӧтё. Но со быронэ вуттӥсь сюрес. Соин ик егитъёс пӧлын валэктон, ивортон ужез кужмоятоно, одӥг кылэ вуизы люкаськемъёс. Нимысьтыз саклык висъяны ӵектэмын студентъёслы. Одӥг ласянь умой, соос сыӵе огазеяськонэз уг но тодо, кылэмзы но ӧвӧл озьыен, соослэн йыразы уз но лыктылы, соос кытчы ке пыриськыны быгатозы шуыса. Мукет ласянь учконо ке, со тоже умойтэм, пумиталозы кыӵе ке умойтэм адямиосты, шуом, йырзэс поромытозы но, кин тодэ, оло, кыӵе ке урод югдуре но сюрыны быгатозы. Туннэ но ӵуказе Ижкарлэн администрациез йырез усыкмытӥсь суретъёсты вӧлмытонэз алон ужпумъёсъя калыкен пумиськон но телефон пыр пӧсь герӟет радъямын. Лыктӥсьёс но жингыртӥсьёс тодыны быгато наркотиклы дышем муртлы, солэн семьяезлы юрттэт сётон амалъёс сярысь. Ӧнерчиос тодмато наркотикъёсты вӧлмытонэн герӟаськем йыружъёс понна кыл кутытон радлыкен. Та нуналъёсы Шаркан ёросын наркотикъёслы пумит акци азьланьтӥське. 10 нунал ӵоже егитъёс пӧлын пӧртэм ужрадъёс ортчытыны чакламын. Таяз радэ ӧнерчиос лыктӥзы Шарканысь школа-интернатэ. Пиналъёс кык командалы люкиськыса викторинае пырисько. Ёросысь егитъёслэн «Зангари» центрысьтызы ӧнерчиос туэ ужзэс мукет сямен радъяло. Тамак кысконэз, курытсэ юонэз, наркотик бышконэз алон сярысь вераськонъёсты воштӥзы тазалыкез чаклан но сое утён сярысь кенешонъёсын, викторинаосын, спортъя ӵошатсконъёсын. Со понна уже кыско эмчиосты, полицие ужасьёсты, библиотекарьёсты. Отын именно луэ, что пиналъёс до такой степени соос чистыесь, они вот, ну, просто не сталкивались, можно шуыны, ведь соосын, вот именно кытын ке мургес деревняосын. И куддыръя потэ сыӵе, что ми соосты просвещаем кадь именно тӥни со наркотикъёс, табакъёслы шуыса. И татын кутӥм альтернатива, противоположной наркомании. Туэ А гепатит вӧлмыны быгатоз, пусъё элькунысьтымы инфекционистъёс. Сыӵе кышкытлык кылдэ лымы шунамен. Уката но сюлмасько частной секторын улӥсьёс. Канализациысь пож ву юон вуэн сураськыны быгатэ. Берло ӝыны ар ӵоже Удмуртиын 130 пала адями А гепатитэн висиз. Нош солэсь азьло ог вить-куать ар та чер трос пусйылэмын ӧй вал. 2014-тӥ арен ӵошатыса, али мӧйыос пӧлын черламъёс кык поллы тросгес, нылпиос пӧлын вить поллы. Гепатитлэн вируссэс туж кужмо, быректӥсь вуын 5 минут улэ на. Нош черлам мурт вӧзын улӥсьёслы со туж бадӟым кышкытлык вае. Толэзь но ӝыны пала со адямиосты эмчиос чакласа возё. Гепатит эмъянлы сётӥське, нош сое алыны юртто вакцинация но чылкытлыкъя куронъёсты быдэсъян. 20 шаерысьтымы арлыдоос пиналъёслы но егитъёслы атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵатон бордын ужало. Та ужпумез туннэ элькунысь ветеранъёслэн кенешсы эскериз. Пленум Удмурт парламентлэн юртаз ортчиз. Отчы Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев пыриськиз. Шаерысьтымы мӧйыослэн огазеяськонъёссы ужзэс пӧртэм удысъёсъя нуо. Нош патриотизм мылкыд пыӵатон соос пӧлын одӥгез валтӥсез. Со бордын арлыдоос пӧртэм амалъёсъя ужало. Дэмен утчаськон уж нуо, синпелетъёсты утён-утялтонэ пырисько, пӧртэм тунсыко ужрадъёс ортчытъяло. Каждый куинетӥ адями улӥсь Удмуртиын со пенсионер. Соин ик отысь ик вераны луэ, со пенсионеръёслэн туж бадӟым интызы. кызьы соос ужалозы пиналъёсын патриотическое воспитаниен, сыӵе ик улоз страна, шуом, дунне. Москваысь одӥгез проезд Кузебай Гердлэсь нимзэ нуллоз. Тодады вайто, Москваын Удмуртилы сӥзем нуналъёс ортчыку Александр Соловьёв шоркарлэн мэреныз тодмо улосчиосмылэсь нимъёссэс ульча нимъёслы сётон сярысь вераськизы. Москваын улӥсьёс сыӵе ӵектонлы пумит ӧз луэ. Озьы Яковлев авиаконструктор урам дурысен Ленинград проспектозь проезд Кузебай Гердлэсь нимзэ нуллоз. Озьы ик азьланьын усьтӥськыны быгатозы удмурт азьветлӥсьёслы сӥзем синпелетъёс, данъян пулъёс, барельефъёс. Школаын дышетскисьёс Удмуртиен тодматӥсь электрон карта кылдытӥзы. «Мынам покчи шаере» элькун вожвылъяськон улсын пӧртэм школаосысь пиналъёс гуртъёссылы сӥзем сочинениос ыстӥзы. Тужгес устоосыз интерактивной картае пыртэмын. Кыӵе гуртъёсын тодматэ но кызьы выль ӵектосэз улонын кутыны луоз, Александр Бекузин вералоз. Интерактивной карта лэсьтон сярысь малпанзы кылдӥз пиналъёслэн ик. Ужан радлыкез солэн туала но капчи. Интернетэ пырыны гинэ кулэ. Син азьын быдэс элькун. Кулэ ёросэз но гуртэз быръыса, со интыен пыр-поч тодматскыны луэ. Со ӧвӧл кӧс ивортон. Быръем инты нылпилэн синмыныз возьматӥське. Гурт калыкмес, дано потэм адямиосмес отчы гожтом шуыса малпам. Кыӵе милям шулдыр гуртмы, кыӵе урамъёстӥ со ветлэ, кыӵе интыын со шудыны яратэ. Вот котькуд сэрегез дуно потэ шуыса нимамы ми сочиненимес. Малпасько, возьматыны быгатӥмы отын, маиз дуно. Туннэлы картае 29 инты ватсамын, сомында уж вуиз «Мынам покчи шаере» вожвылъяськонэ. Вуоно аръёслы но конкурс азьланьтӥськоз, озьы карта ивортонъёсын узырмыны кулэ. Карта кулэ узыргес но узыргес луыны. Гурт нимъёсын но, собере пӧртэм гуртъёсын пӧртэм тунсыко интыосыз вань. Кылсярысь, кытын ке но вань Кудыкина гора, малы со озьы нимаське удмурт шаерын. Тӥни сыӵе тунсыко интыос сярысь та ресурс кулэ луыны. Та проектэн артэ ик мукет ӵектос борды басьтӥськыны чакламын. Калык чеберетэн герӟаськем ужрадъёсты огазеялозы. Со понна та выллем ик электрон карта кылдытыны малпамын. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Азьвыл аръёсы сямен, али егит гожъяськисьёслэсь ужъёссэс ӟеч-ӟеч эскерисьёс азьлане валтӥсьёс ӧвӧл. Югдурез тупатон вылысь шаерамы ужрадъёс чакламын. Одӥгез — егит писательёслэн семинарзы. Ижкарын кык нунал ӵоже гожъяськон удысэ вамыш лэсьтэм яке лэсьтыны малпась 50 пала нылъёс но пиос тодмо писательёсын пумиськылӥзы, мастер-классъёсы пыриськизы. Табере егит гожъяськисьёсты бурд улаз басьтӥз элькунысь писательёслэн огазеяськонзы. Таиз семинар нырысетӥез ужрадзы. Тунсыко кылзӥськыны, кызьы мукетъёслы дэмланъёс сёто, кызьы соослэсь кылбуръёссэс мукет сямен усьтыны юртто, и со, наверно, ну, гожтӥсьлы аслыз но авторлы туж умой, пайдалыко. Шонер мед валалозы шуыса кылбурзэ, отын кулэ пуштросэз бордын но, кылъёс бордын но туж умой ужаны. Калыкысь басьтэм узырлык. Тазьы нимазы Алнаш ёросысь Азамат школаын ортчем улосвыл куспо конференцизэс. Тодмо суредасен Семён Виноградовен пумиськем но кенешем сяна, пӧртэм секциосын чузъяськем докладъёсын трос ужпумъёс ӝутэмын вал. Конференцие 180 котыр куноос вуизы. Шаерысьтымы сяна, матысь улосъёсысь но. Но валтӥсь куно — Удмуртиысь калык художник, профессор, этнограф Семён Виноградов. Ӵапак та адямилы луыса, солэн 80 арес тырмонэзлы сӥзьыса, бадӟым ужрад но ортчиз. Со Москвае вуэмын, Казане вуэмын, дуннеез адӟемын, сыӵе адямиос ведь шер пумисько туала арын. Асьмеос туала арын пиналъёс кызьы? Компьютер, ноутбук пыр котькытчы но вуыны быгатӥськом, интернет пыр ведь. А тазьы, чтобы адямиен вераськыны, тани тазьы соин, чтобы сыӵе визьмо адямиосын ваче пумиськыны, вераськыны, асьмелэн туж шер сыӵе момент сюре, мар-а, туж шер сыӵе ужрадъёс ортчытъяськом. Одӥг адями гинэ уг пусйы: та бадӟым таланто художниклэн ужъёсыз шоры учкыса, выжлёгет вылтӥз гольык пыд ортчем. Удмурт коркан кутэм пельнянез веръям, суредам кышномуртъёсыз сямен ик йӧно но чебер луэм потэ. Туннэ Семён Виноградовлэн ки улысьтыз потэм суредъёс Удмуртиысь но Россиысь музейёсын сяна, Франциын, Венгриын, Финляндиын, США-ын но Канадаын утисько. Кин малпаз, Шайтангуртын вордӥськем пияшлэн сыӵе паськыт улон сюресэз луоз шуыса. Мон паймисько даже, кытысь 50-тӥ аръёсы телевизор ӧй вал, газетъёс ӧй вал. Тӥ таӵе профессия сярысь тодӥды? Суредан борды мон пичиысен кутски так-то. Ветлыны дышем берам ик, карандаш пугъёс шедьтылыса, суредасько вал ни. Суредасько вал удмурт кышномуртъёсыз, кызьы пастухе пудо потто, кызьы соосыз ӝыт пумитало. Первой суредъёсыз сыӵе аслысь бордын кутскиз, сыӵе. Художниклэн ки улысьтыз потэм суредъёс — со этнографияя материал но. Уго пичи пияш гурт, семья улонэз сак син улаз возиз. Бӧрысь ваньмыз со суредъёсаз, тодос ужъёсаз пыриз. Та йылолдэ басьтыса, конференциез радъясьёс куноосыз пӧртэм пумо докладъёс дасяны куризы. Варклед Бодья черкогуртысь вуэм нылашъёс арлы быдэ доразы ортчись кураськон йылолэн тодматӥзы. Вашкалаысь туала улонэ вуэм йылол нылъёслэн но пиослэн быдэ вуон вакытэнызы герӟаськемын. Мынам тодэме потӥз, именно кыӵе обряд ортчоз. Малы ке шуоно, мынам в будущем тоже ортчоно луоз ай та борды. Вот соин мынам тодэме потӥз. Со ведь бадӟым улонэ потон луоз. Мукетъёсыз нылпиос ӝӧккышет пужыос сярысь веразы, кин ке люкаськемъёслэн тодазы вайытӥз калык шудонъёсты, мифъёсты но быличкаосты. Оглом 40-лэсь ятыр докладъёс лыдӟемын вал. Ваньмыз со валамон кемалы тодэ кылёз. Татын ик пусйизы, мукетыз таӵе бадӟым пумиськон калык художниклэн мукет юбилей араз ортчоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куасъёс вылэ султыса, дуннеез котыръяло. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртысь дышетскисьёс Италие вуылӥзы. Отын школаын дышетскисьёс пӧлын дунневыл чемпионат ортчиз. Кыӵе вормонъёс пиналъёс басьтӥзы, вералоз Анастасия Тутаева. Школаын дышетскисьёс пӧлын ортчись дунневыл чемпионатэ Баграш-Бигра гуртысь нылашъёс нырысьсэ ӧз пыриське. Куасъёссы нылашъёсты нырысь валысь Эстоние вуттӥзы, туэ нош старт Италиысь Лакуила карын сётэмын вал. Кык ар талэсь азьло ми ветлӥм вал Эстоние, тоже сыӵе ик путёвка милемлы сётӥзы вал. Малы ке шуоно, ми 2012 арын вормим вал ӵошатсконъёсын «Пионерская правда». И вот отын руководителез, а мар-а шуод, предложить кариз мыныны Италие но, Эстоние но, со ик. Италие нылашъёс ньыль кузя ветлӥзы, эстафетаын витетӥ инты утӥзы, пыриськизы нимаз первенствое но. Татын ассэ тужгес но ӟеч возьматӥз Ульяна Трошкина, со 15-тӥ инты басьтӥз. Со быдӟа ӵошатсконын та зэмос вормон. Первоез вал кык ар талэсь азьло, март толэзе, тани та нуналъёсы ик вал. Ми вал отын куинетӥ, соку быгатӥмы басьтыны. Соослы, шуом, Эстониын асьмелы матынгес, а таязын, шуом, ми туннэ лыктӥмы, и милемыз со ӝутӥзы. Нокыӵе куас сюресэз эскертэк туптӥзы милемлы 1700 ӝуждалае, высотае, ми шуом. А милям ноку но 300 метрлэсь вылын, ну, 300-500 метре мед вал, тазьы Урал гурезьёсын тренировкаосы ветлэммы. Туж трос впечатлениос кылизы. Отын туж шулдыр вал. Шулдыр улӥм, гурезьёс вылын ик улӥм. Мар ай, поръяны поталлям, фоткаськылӥм на. Культурный программа вал. Ми отын выступатьтӥм, удмурт кырӟанэз кырӟам асьмелэсь. Баграш-Бигра гуртын куас сюресъёс вылысь адямиос уг бырыло. Школаын дышетскисьёс пӧлысь тросэз туннэ Удмуртилэн огазеям командаяз пыртэмын. Пиналъёслэн азьланяз эшшо но бадӟым ӵошатсконъёсы пыриськыны мылкыдзы вань. Оскем потэ, сьӧрлось кунъёс сярысь тодэ ваёнъёссы Эстониен но Италиен гинэ уз йылпумъяське. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Баграш-Биграын сямен ик мукет гуртъёсысь но куасэн ветлыны мылкыд карисьёслэн дырзы вань на. Тулыс уг дырты, Удмуртие шуныт фронт лымы вайиз. Таиз арня ӵоже лымыялоз, арня пумын гинэ зор-кот усьыны быгатоз. Чакламъёсъя, лымы рос-прос шунаны оштолэзьлэн нырысетӥ нуналъёсаз кутске, куке температура вить нунал ӵоже нольысен вылӥын возиське. Туэ куазез эскерисьёс тулыслэсь вуэмзэ кык арня ортчыса гинэ возьмало ай рос-прос. Таӵе иворъёсын тунсыко вал туннэ нунал. Мар ваёз ӵуказе ӵукна адӟытонамы луоз. Ӟеч луэ.